Hello DVC a zohtu a ngaitu lawm te nan kut kan in tlaih hna. Tuichung thawngpang ka rak chim lai. Chin ramkulh Cika khua ah COVID-19 zawtnak an ngeih le ngeih lo zohchungnak hmun ah chiahmi hna minung pahra cu Chin ramkulh Social Affairs Minister Pu Pau Lun Min Thang nih thazaang peknak a ngeih hna i an herhhaimi zohfelnak zong June 23 ah a ngeih hna tiah thawng kan theih. Hi zawtnak an ngeih le ngeih lo zohchungnak hmun ah chiahmi hna hi India ram ah rian a va ṭuanmi an si i June ni hra in an chiahmi hna an si. Chin ramkulh Social Affairs Minister Pu Pau Lun Min Thang nih nifatin ngandamnak zung nih a thanhmi thawngpang ning in um khawh i zuam ding le umṭhutnak an serem khawhnak ding ah an zohkhenhtu hna nih felfai te le dawtnak lungthin he zohkhenh ding in bia a cah hna. Hi minung pahra cu fom tangka 5000 man cio zong laksawng an pek hna tiah thawng kan theih. Hakha khuachung Buchoh lamkam kip ah Cherry kung cu June 23 ah Hakha penguk zung hruainak in an thawk i June 25 tiang an cin lai tiah thawng kan theih. Hi thingkung cinnak ah Hakha penguk zung lutlai U Min U, Hakha peng cinthlak lei lutlai U Tan Chun hna nih an hruai hna i group pathum ah ṭhen in an cin cuahmah. Hi thingkung cinnak ah penguk zung thingram lei zohkhenhnak zung, sipin zung, lam lei zung rianṭuantu hna, Hakha sangkip khuabawi hna le CSO hna nih bawmh in an cin cuahmah. Hi cherry kung an cin cuahmahmi hi a dihlak ah kung 258 a si tiah kan theih. Chin ramkulh uknak lei zung Ṭhe-auh zung nih zung rianṭuantu hna caah facang le thil dangdang bawmhnak cu June 23 ah a voi nganak an tuah tiah thawng kan theih. Hi bawmhnak pekmi cu facang le uknak lei zung kuttlaih cauk an pek hna. Hi pekchanhnak ah Chin ramkulh uknak zung lutlai U Tu Win nih hi facang bawmhnak hi atu lio kan tonmi COVID-19 ruangah zung rianṭuantu hna eidin lei harsa in kan um nakhnga lo caah bawmhmi a si. Cu pinah kuttlaih cauk hi Pyithawngsuh in an kan kuatmi a si bantukin kan zapi nih kan rel i kan zulh hrimhrim a hau tiah a chim. Chin ramkulh uknak zung ṭheo zung nih a voikhatnak facang tun 70, chapet tlang 209, arti pum 1672, a voihnihnak ah chapet tlang 209, cet u chawng 104, a voithumnak ah hmurhuh 1420, chapet tlang zaruk, a voilinak ah tisik an hnah le inn ah cin khawhmi tisik an hnah ci bawm zuk le 50 an rak bawmh bel cang hna. Atu a voi nganak ah facang tun 70 bawmhnak an pek ṭhan hna i minung pakhat ah facang period cio an ting tiah kan theih. Ramchung thawngpang ka rak chim lai. Myanmar rampi thawngsu pehtlaihnak zung nawl peknak in Myanmar ram chungah hmanmi SIM card paohpaoh hmakpungtin tuah dih ding in June thla dih tiang ah a tuah lomi paoh cu SIM card phihpiak an si cang lai. Pyitawngsu pehtlaihnak zung nih ramchung mi paohpaoh cu Myanmar rammi sinak hmakpungtin in SIM card hmakpungtin an tuah lai i ramleng mi paohpaoh nih visa card in hmakpungtin an tuah lai tiah nawl a chuah. Cun minung pakhat nih SIM card aa khatmi pahnih lawng hman khawh a si lai tiah Pyithawngsu pehtlaihnak nih a thanh. Tutan SIM card hmakpungṭinmi hi a voihnihnak a si i a voihnihnak ah hmakpungṭin aa ṭin lomi SIM card paohpaoh cu June thla dih in phih dih a si cang lai tiah DVB nih a ṭial. Ayawati ramṭhen Myanmar khua ah phunglut loin a lutmi Bengali minung 16 an tlaih hna. Bengali minung 16 tlaihmi hna nih Rakhine ramkulh in Ayawati ramṭhen ah cozah hnatlaknak zeihmanh tel loin a lutmi an si. Tutan an tlaihnak hna hmun hi Ayawati ramṭhen ah a voikhatnak bik Bengali an tlaihnak hmun a si. Rakhine ramkulh ah Bangladesh ramri ah khua a sami Bengali pawl cu Rakhine ramkulh ah a thli in an luh lengmang i Rakhine ramkulh COVID-19 zawtnak a ngeimi chungah cu bantuk in a thli in a lutmi pakhat aa tel. Myanmar khua ah phunglut loin a lutmi minung 16 cu COVID-19 zawtnak an ngei le ngeih lo zohchungnak hmun ah an chiah hna tiah DVB nih a ṭial. Kum thong le kum 20 Myanmar ram thimnak cu Myanmar ram cozah ralkap nih humhimnak a ṭha bik in kan pek lai tiah biakamnak an pek. Party pakhat lawng si loin party tling tein uknak ser a si khawh nakhnga ralkap cozah lio tein kan rak i zuam cangmi a si bantukin kum thong le kum 20 Myanmar ram thimnak zong ah ralkap nih a herhnak hmun paoh ah humhimnak ṭuanvo kan lak lai tiah Myanmar ram cozah ralkap chimphannak nawlngeitu Bulhmuchioh Zaw Min Chun nih a chim. Kum thong le kum 15 Myanmar ram thimnak tuah lio zong ah Myanmar ram cozah ralkap nih rammi nih me an pek khawh dih nak ding le mekuang pawl a caan hman tein ṭuanvo ngeitu sin a phak khawh nakhnga ralkap tilawng le ralkap helicopter an rak hman. Cu bantuk cun cozah ralkap nih kum thong le kum 20 Myanmar ram thimnak zong ah tuah aa timh. A liamcia kum thong le kum 10 le kum thong le kum 15 Myanmar ram thimnak lio ah ralkap le ralkap chungkhar paohpaoh nih ralkap umnak hmun chungah me an pek. Asinain tutan kum thong le kum 20 Myanmar ram thimnak cu mizapi nih me an peknak hmun ah an pek ve cang lai tiah DVB nih a ṭial. A ra laimi hluttaw thar ah Muslim aiawhtu palai an um lai maw tiah Myanmar rammi tampi nih an cuanh. Cozah a tlai liomi NLD cozah le hluttaw ah Muslim pakhat hmanh an um lo nain kum thong le kum 20 Myanmar ram thimnak ah i zuam ve ding in min aa pemi chungah Muslim an i tel cang. Cu hna cu party kip EC nih an fehter hna lai maw timi cu rammi tampi nih an hngah. Cheukhat Muslim cu papekmi cazin chungah aa telmi zong an um. Kum thong le kum 15 Myanmar ram thimnak tuah lio ah NLD party in minung 1152 an rak i zuam i Amyotha Hluttaw ṭhutden 135, Pyituh Hluttaw ṭhutden 255, ramkulh le ramṭhen hluttaw ah ṭhutden 475 le tlangcungmi aiawhtu palai ṭhutden 21, a dihlak ṭhutden 166 ah teinak an rak hmuh. Asinain cu chungah Islam le Muslim aiawhtu palai pakhat hmanh an rak um lo tiah DVP nih a ṭial. Kahdohnak ruangah Rakhine ramkulh An peng ah Chinmi ralzaam minung thongthum leng rawl ei awk ngei loin an um. An peng kiangkap ah AA le Myanmar ram cozah an i kap i cozah ralkap nih rammi umkalnak an phih caah hi bantukin ralzaam hna ei awk ngei loin an um hi a si. Hi bantukin ei awk ngei lomi ralzaam pawl hi An peng khuate pakul tluk in Shan-kung le Mingkaladung ah a zaammi an si. An peng ah a ummi ralzaam pawl cu Chin miphun zatlang bu tampi nih bawmh an duh ko hna nain cozah ralkap nih umkalnak an phihmi an hun an hngak tiah min langhter a duh lomi pakhat nih a chim. Cozah ralkap nih lam an phih timi kong ah Myanmar ram cozah ralkap chimphuannak nawlngeitu Buhmuchoh Zaw Min Chun nih cun zeihmanh theihmi ka ngei lo tiah a chim. AA le Myanmar ram cozah kahdohnak ruangah Chin ralzaam Palawa peng ah minung thongkua leng an um i Rakhine ramkulh ah minung thongruk leng an um tiah RFA nih a ṭial. Myanmar ram cozah nih Cia-inn khuami pawcawmnak tlang chim aa tim. Kalaymyo kam Chinmi umnak Cia-inn khua nitlaklei tlang ah cozah nih Lahmin Tata Hnin company cu leichuak thilri laknak nawl an pek hna caah kan pawcawmnak hmun a rawk lai tiah Cia-inn khuami Htun Nai nih a chim. Cia-inn khua nitlaklei tlang cozah nih leichuak thilri laknak nawl company sinah a pekmi hna hmun cu eka 3000 leng a si. Cun Sita khualu lei in eka 1200 cozah nih company dang a pekmi hna a um rih tiah kan theih. Company hna nih leitang thilchuak an hmuh i vawlei an cawh dih ahcun cia-inn pawcawmnak leikuang a rawk dih pinah pawcawmnak ah tuahmi dumhau zong an hrawh dih lai tiah Cia-inn khuami pakhat nih a chim. Vawlei cawh lo ding le duhlonak langhter ding in Cia-inn khuami hruaitu hna nih June 16 ah meeting an rak tuah tiah kan theih. Ramleng thawngpang ka rak chim lai. India ralkap pawl cu India le Tuluk ramri ah khua kilvennak an tuah i motor in ramri zohfelnak an tuah. A liamcia zarh chungah India le Tuluk ramri cawngtu ralkap kar ah buaibainak a chuak i ralkap a thimi zong tampi an um. India ralkap minung 20 an thi i Tuluk ralkap minung 40 ranglo an thi tiah India cozah le media dangdang nih an ṭialmi cu Tuluk nih thawngpang deu a si tiah lehnak a tuah nain a thimi ralkap zat fiang tein a thanh hlei lo. Ramhnih karlak ah daihnak kong ceih ding timh a si nain hi kong ah a fianghlanmi thawngthanhnak a um lo. Tutan buainak hi kum 50 chungah nuclear hriamnam a ngei vevemi ram naihniam ramhnih karlak buaibainak ah a thimi an tam bik kum a si tiah TPP nih a ṭial. Russia President Putin a ramchung mirum paohpaoh cu a hlannak in ngunkhuai tam deuh in kholh ding le fa a ngeimi innchungkhar bawmhnak ding pakhatkhat tuah aa tim. President Putin nih kum 2036 tiang nawlngeihnak a co khawh nakhnga Russia ram caah thlennak a tuah hi a si. Kum 67 a si cangmi President Putin nih COVID-19 zawtnak rai in minung tampi nunnak a khamh hlei ah Russia ram chawleh ṭhanchonak ding rian tampi timhlamhmi ka ngei tiah Russia ram TV channel ah a chim. Russia ram nih a rammi cu aa ruang tein ngunkhuai zatuak 13 a pekter dih hna. Asinain Putin nih Russia thimnak a phak hlan te ah mirum paohpaoh nih ngunkhuai zatuak 15 pek i a ngandam lomi le a harsami ngakchia bawmhnak caah hman ding tiah a thanh hi a si. Putin nih leiba a ngeimi innchungkhar chungin kum 16 tang paohpaoh cu Russia tangka thonghra cio pek ding zong aa tim. Cun COVID-19 ruangah sunghnak a tongmi company paohpaoh ngunkhuai zatuak pathum in pakul tiang ṭhumh aa tim tiah DVB nih a ṭial. Vawleicung tennis tuk thiam bik pakhat a simi Djokovic le a nupi cu COVID-19 zawtnak an i chawnh. Hi bantuk in zawtnak an i chawnh hi Djokovic Foundation nih tawlrelmi COVID-19 i runvennak rian bawmhnak caah Croatia ram le Serbia ram ah Adria Tour tennis tuk zuamnak an tuah. Djokovic te nupa cu Croatia ah COVID-19 zawtnak an ngei le ngeih lo an check hna nakin zawtnak hrik an hmu hna lo. Serbia ram an phak ah hi bantuk in COVID-19 zawtnak an i chawnh hi a si. Djokovic te nupa cu an pum chungah COVID-19 zawtnak hrik hmuh tiang lawng a si i zawtnak nih a chuahpimi fahnak an tak cungah a um lo tiah sibawi hna nih an chim. Djokovic Foundation nih tuahmi Adria Tours tennis tuk zuamnak ah aa telmi chungin minung pali nih COVID-19 zawtnak an i chawnh tiah DVB nih a ṭial. Spain cozah nih COVID-19 runvennak caah nawl a chuahmi cu June 21 thawk in a hrawh cang. COVID-19 ruangah rian a ṭuan kho lomi le chungkhar he aa tong kho lomi pawl zong rian an thawk hna i an i tong kho cang hna. Spain cozah nih a rammi cu zalong tein chawlehnak nawl a pek cang hna i ramri kutka a phihmi zong a hon cang. Spain ram ah COVID-19 zawtnak in minung 28 le 313 an rak thi. Ramleng in Spain ram a lutmi paoh tu cu an ngandamnak check dih an si lai tiah DVP nih a ṭial. Thailand ramri ah Myanmar rammi hriamnam he an tlaih hna. Thailand ramri Myawaddy khua pawng Mesoh khuate inn pakhat ah Myanmar rammi hriamnam he Thailand palek nih June 23 ah an tlaih hna. Hriamnam an tlaihmi hna cu Kayin miphun an si caah Kayin lei ah phorh dingmi hriamnam a si lai tiah an zumh. Hi hriamnam an tlaihmi hna cu kum thong le kum 20 Thailand le Myanmar ramkar phungning lo chawlehthalnak ah man tam bik an tlaihmi a si tiah kan theih. Thailand ram in Myanmar ram ah phungning loin chawlehthalnak a tuahtu hna hi Myawaddy peng ah tlaih deuh an si. Atu bantuk in phungning loin tlaihmi Myanmar rammi cu Thailand cozah nih a herh ning in dantatnak a pek hna lai tiah BBC nih a ṭial. Atu i biaruah ding kan ngeihmi hna hi Palawa ram in ralzaam in Tikir khua aa ṭhialmi kan unau hna an si. Hakha an rak phan i DVC in biaruahnak le an khuasak tintuah ning i halnak caan kan rak ngeihnak si lai. A hmasa bik ah nanmah nan min le nan rianṭuanmi nan tlaihmi tete kha na kan chim kho hnga ma? An chimnak ko lai. Chimnak ko. Nan min le nan rianṭuanmi kha kan ka pa nih rak kan chim law. Okay, ka min cu Lal Ro Sang ka si. Cun tu ah Tikir ah khan kan hong kal i CA khong lakah khan si ka si. Kei hi Lal Chan Sang ka si. Hika khan Palewa pinglei in kan hung kal le mah kha Kongsong khualak zong atu ah hin seh-inn kong kan si ko. A phe na me ah. ကျွန်တော်ဦးအောင်လေး U Aung Le. Kan i lawm. I a pakhatnak ah zei ruangah dah Paletwa in Tikir khua ah nan rak i ṭhialnak a ruang he na kan chim kho hnga maw? Kan chimhnak ko la kan chimhnak ko ko. Cu Paletwa peng khi a buai tikah khan hika lei kan khan AA le zihmawh an kahnak ruang khan kan um kho lo le hika lei ah harsa tuk in kanmah Lairam ah hin kan rak kan rami si ko. Kan nih kham kha Pitawng ah kan um le ralkap le Kawl ralkap an kap le kan um kho lo le miza kha kan hong ra tikah khan amah chonhsang le hinah usumai kha an hong tikah khan kan lai tlang kan kal lai ti le kan hong rami si harsatnak kan tong ruang khan. Si. I zeitluk in thla Paletwa ah harsatnak nan tuar ning nan tem ning na kan chim kho hnga maw? Kan harsatnak cu tampi si ko. Ka khan kan harsatnak cu Nisat ah kan um tikah khan nizat thawk in khan a chuk in khan kan thlak tikah khan Pi tawng thawk in Kingtiling Kingtiling thawk in niza ka tiang kha buainak kha ka kar sung zong kha kan ton peng tikah khan kan harsa tuk le hika lei cu kan um hngam lo um zong kha mah ruangah khan hika lei ah kan rami si ko kan Lairam te ah hin. Si. I Paletwa in tikir nan rak i ṭhialnak ah hin bawmchantu tete hna an um maw? Zeitik zeitik caan ah thla nan rak i ṭhial i minung zeitluk thla tikir ah rak i ṭhialmi hi nan si? Na kan chim kho hnga maw cucu? Kan kan chimhnak kho ko. Mah cu kan rak ṭhialnak cu November thla na 20 le na lei na lei nih thawk in hika khan tikir kan phanhnak cu na lei hnga kha kan kan phak tikir ah khan kan phak le November na lei nga khan kan phak si cu. I aa ṭhialmi hi minung zeizah thlen an si, chungkhar zeizah thlen an si na kan chim kho maw? Aa ṭhial mi kha cu kan van ra lio khan chungkhar inn dawng in inn 20 le inn khat si mah ka lio kha cun kanmah pawl kha cu a voikhatnak si le mah kha cu inn 20 le inn khat nunu cu 100 in kan phak. Atu hi thlaruk si cang. Si voikhat trip khat lawng nan i ṭhial tinak si te. Oh, trip khat voikhat the trip hnihnak hi mah pawl si le. Mah kha a dang nan kan sim kho nan. Si i a trip khatnak ah minung zakhat hrawng nan rak i ṭhial te. I a trip hnihnak ah rak i ṭhial tharmi zong an um te. I a trip hnihnak ah rak ṭhial tharmi hika hin ka pa le an si te. အခုပထမခေါက်သူတို့ဒီကိုလာတဲ့ခါတော့ကျွန်တော်တို့ကျတော့အဲအဲ့တော့မှဆိုတော့ကျွန်တော်ပလဲဘက်မှာကျွန်တော်ကျွန်တော်တို့ကျတော့ပလဲဝမှာနေတာဒီပလဲဝတစ်ဖက်ကမိလဲဝမှာအဲ့ခါကျတော့ဒီကျွန်တော်ဘက်မှာတိုက်ပွဲတွေတော့တိတ်မရှိသေးဘူးဒီအကိုတို့ဘက်မှာရှိတဲ့ခါတော့ကျွန်တော်ဘက်မှာမရှိသေးလို့ဒါနဲ့ကျွန်တော်သူတို့ပြောင်းလာတဲ့ခါတော့သူတို့မကောင်းသေးဘူးကျွန်တော်ဘက်မှာတော့ကောင်းသေးတယ်နေနေမြေတော့ဒါနဲ့သူတို့ပြောင်းပြီးမှပဲကျွန်တော်ဖြည်းဖြည်းနဲ့ကျွန်တော်အောက်ဘက်မှာပလဲဝဘက်ရှုံးလာပြီးတော့မှပလဲဝဘက်မှာတိုက်ပွဲဖြစ်လာတယ်တိုက်ပွဲဖြစ်လာတဲ့ခါတော့ဒီကျွန်တော်ဘက်မှာဒီချိန်၃ချိန်လောက်ဖြစ်တယ်ကျွန်တော်မိလောက်မှာနေတယ်ပလဲဝတစ်ဖက်ကမှာဒါဆိုရင်ကျွန်တော်ရွာဘက်မှာတိုက်ပွဲဖြစ်တယ်အမြောက်အမြောက်တဲ့တွေကြားတယ်ဆိုရင်တော့ရွာထဲမှာလည်းမနေနိုင်တော့ဘူးအဲစစ်သားတွေကပလဲဘက်မှာပြောင်းလိုက်ပါဆိုမှပလဲဝဆွတ်ပြောင်းတယ်နှစ်ချိန်၃ချိန်ပြောင်းတယ်ကျွန်တော်တဲ့တာရီအချိန်ပြောင်းတဲ့ခါကျတော့လုံးဝမနေနိုင်တော့ဘူးပလဲဝမျိုးကောင်ကလည်းလက်နက်ကြီးတော့အချိန်ချင်းထက်ကထက်ကကြားရင်တော့အာရွာသားတွေလည်းနေကရွာရွာတွေလည်းလုံးဝမနေနိုင်တော့ဘူးအဲ့ခါကျတော့ကျွန်တော်တို့မဖြစ်တော့ဘူးဒီမှာနေလည်းပဲကျွန်တော်တို့ဘိုးဒုက္ခရောက်မှာဆိုပြီးမှဒီအကိုတို့ပြောင်းလာတဲ့တတင်းကြလာတဲ့ကျွန်တော်ဝင်ကြီးတွေကိုလည်းကျွန်တော်တို့အစစ်သက်လုပ်တယ်တမ်လာတယ်ဟိုဘက်မှာခုအကဘက်မှာကျွန်တော်စစ်ပစ်ဆောင်ရွာစကန်ဖွင့်ပေးတယ်ဆိုမှကျွန်တော်တတင်းကြလာတယ်ထောက်ကျွန်တော်လည်းအစစ်တွေလုပ်ပြီးမှဒါနဲ့ကျွန်တော်ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်တို့စုစည်းပြီးမှဘုရားပြောင်းဝင်ပေါ့ဟိုကောင်းမှာကျွန်တော်တို့ရှောင်ရင်တော့ဒီဒီဘက်မှာနေတော့အစအတောက်တွေလည်းခက်လာတယ်ဆန်ဟာလည်းဈေးဟာတော့မြင့်လာတယ်တအိတ်ကိုခုတောင်းရှိတောင်းရှိတောင်းလည်းအထိတက်လာတယ်ဒါဆိုတော့ရှာဖို့နေရာလည်းမရှိဘူးဒါဆိုဆန်ရလည်းမဝင်နိုင်ဘူးဆိုတော့နောက်ဆုံးပိုင်းမှာတော့ဆက်ရလည်းနေတိုင်းဖြစ်တယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ကျတော့ဒီမှာနေတော့မတည်ရင်လည်းပဲကျွန်တော်ဒီရှင်ရသားနဲ့ဒုက္ခရောက်တယ်ဆိုရင်တော့ကောင်းဘူးကျွန်တော်မဖြစ်နိုင်ပါဘူးဒါပေမဲ့ဟိုဘက်မှာဒီအကိုတို့ပြောင်းတဲ့ဘက်မှာစစ်တလို့ဒီမှာဝင်ကြည့်လို့ကျွန်တော်စစ်တလို့တယ်အဲဟိုထွေအုံရုံမှာလည်းကျွန်တော်ကစစ်တလို့တယ်ဒီလိုဒီလိုကျွန်တော်အခက်ခဲရှိနေပြီဒါနဲ့ကျွန်တော်ဟိုဘက်မှာဆောင်တော့မယ်သူတို့မှာအခါဘက်မှာကျွန်တော်ဒုက္ခတွေစခန်းဖွင့်တယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်ဘက်မှာပြောင်းမယ်ဒီမှာဒီဝင်ကြည့်နေတဲ့စစ်တလို့မှာဝင်ကြည့်လို့ကျွန်တော်စစ်တယ်တယ်ဒါနဲ့ဝင်ကြည့်ကိုပြောပေးတယ်ကျွန်တော်ပြောင်းချင်တယ်ဝင်ကြည့်ဘက်မှာဒီကျွန်တော်ဘက်ဘက်မှာတော့မနေနေတော့ဘူးဒါနဲ့ဘက်မှာပြောင်းတော့ကောင်းပါဆိုဒီဝင်ကြည့်ရလည်းဟာရတယ်ဆိုမှကျွန်တော်မြလူစုစီလိုက်လူစုရဘယ်နစုဘယ်အင်ထန်စုဘယ်နစုရှိမလဲကျွန်တော်ကျွန်တော်စုစီမစင်းစုရှိတယ်စင်းစုရှိပြီးမှဟိုဘယ်လိုနဲ့ဒီစမီကြတော့မှထွက်ဖို့မရဘူးကျွန်တော်လမ်းရတော့ပိတ်ထားတယ်ဟိုကြောက်တော့ဖဲကိုလည်းမရဘူးဒါကျွန်တော်လမ်းစင်းနဲ့ကျွန်တော်ရုံးကန်ပြီးမှကျွန်တော်ရတဲ့နီးလိုင်းနဲ့ကျွန်တော်ကားကိုရှာပြီးမှကျွန်တော်ငှားပြီးမှစမီထိရောက်တယ် စမီတီရဝီမဝန်ကြီးကဒီအစိုးရလမ်းစဉ်နဲ့ပဲ ကျွန်တော်ဒီစမီကနေလာကြိုလာ အဲကြိုပြီးမှ ဒီဒီကီရောမှာရောက်တယ်။ ဒီရောက်ပြီးမှ ကျွန်တော်ဒီနေရာမှာကျတော့ အေးချမ်းနေနေနိုင်တာပေါ့။ ဒါနဲ့အခုကျတော့ ဒီစစ်ပွဲတွေကျတော့နေတာပေါ့ ကျွန်တော်တဲ့အိန္ဒိယကင်းတာပေါ့။ အဲအခုစားရစားရတောက်ရဟာလည်း အစင်တော့အဆင်ပြေပါတယ် ဒီဆိုင်တစ်ခုနဲ့ ပြီးရင်ဒါတစ်ခုတော့မကားသေးဘူးလေ။ ကျွန်တော်ကစားဖို့တစ်ခုရရင်လည်းပဲပါလဲ အချော်ငန်တွေလည်းလူသေးတယ်။ ဒါနဲ့ကျွန်တော်အခက်ခဲတော့တဖြည်းဖြည်းနဲ့ကြုံလာတယ်။ ဒါနဲ့ဩကျွန်တော်လည်းမနေ့က ကျွန်တော်လီခေါင်းဆောင်ခေါင်းဆောင် ကျွန်တော်ဆွေးနွေးပွဲရွာသားတွေကစုခေါ်ပြီးမှ ဒီလိုကျွန်တော်တင်ပြရင် အုပ်ချုပ်မှုရုံးမှာထွေရုံးမှာတွားပြီးမှ ကျွန်တော်တင်ပြလိုက်ရင်ကောင်းမလားဆိုမှ ကောင်းတယ် ရွာသားတွေတဘောတူပြီးမှ ကျွန်တော်လည်း ကျွန်တော်ခေါင်းဆောင်တွေတောင်းရောက်လာပြီးမှ အဲ့မှာကျွန်တော်တင်ပြလိုက်တယ်။ ဒါနဲ့ခုထမင်းတစ်ခုနဲ့တော့အဆင်ပြေဘူးလေ စားမပြီးတော့ အဲ့မှာကျတော့ကျွန်တော်ကကိုယ်ဒေတာမဟုတ်ဘူးဆိုရင်တော့ ရှာဖို့နေရာလည်းမရှိဘူး။ ဒါနဲ့စားမပြီးကြတော့ အခုကျွန်တော်ကဝေဖို့ဖြစ်နေတယ်ဆိုရင်တော့ ကိုယ်ပတ်စံလည်းမရှိဘူးဆိုရင်တော့ ကျွန်တော်ကတအားခက်ခဲမှု အခုတဖြည်းဖြည်းဖြည်းနဲ့ရောက်လာတယ်။ ဒါနဲ့အခုအဆင်ပြေတာတော့ စံတစ်ခုပဲအဆင်ပြေတယ်။ ပြီးရင်ခုတစ်ခုပြောချင်တာတော့နော် ဒီကျွန်တော်မှစံထုတ်ထားတဲ့ပစ္စည်းတွေထုတ်ထားတဲ့ အခုဒီလေခုတီက အထက်ရွာမှာပဲထားခဲ့လေ။ ဒါနဲ့ကျွန်တော်ကြာ ကျွန်တော်လိုအဲ့တဲ့ချိန်မှာထုတ်လို့မရဘူး။ ဒါနဲ့ကျွန်တော်အတွက်ခက်ခဲရှိတယ်။ အမှန်ဆိုတော့ ကျွန်တော်ကိုလူတန်းတယ်ဆိုရင် ကျွန်တော်လူတယ်ဆိုရင်ပေးတယ် ထောက်ပံ့တဲ့ပစ္စည်းတွေကြားတော့ ကျွန်တော်ဘက်မှာထိုင်လို့ပိုစီနေမယ်လို့ ကျွန်တော်ကစိတ်ကူးထားတယ်။ ဒါနဲ့သူတို့ကြားတော့ ကျွန်တော်ကြိုက် ကျွန်တော်လိုတဲ့လိုအဲ့တဲ့ချိန်မှာထုတ်မယ်ဆိုရင်လည်း သူတို့ကတောတွေလည်းသူတို့ကန်ထားတယ်။ ကျွန်တော်ကျွန်တော်လိုအဲ့တဲ့ချိန်မှာမရဘူးလေ။ ဒါနဲ့ကျွန်တော်ကလည်းအခက်ခဲတော့ဖြည်းဖြည်းဖြည်းနဲ့ကြုံလာတယ်။ ဒါနဲ့သူတို့ကလည်းမကောင်းတာလည်းမပြောတာမဟုတ်ဘူး တိုင်တာလည်းမဟုတ်ဘူး။ မနေ့ကကျွန်တော်ဟိုမှာလောက်တာတော့ ဒါနဲ့ကျွန်တော်ကောင်းတယ် ကောင်းတဲ့ဟာကိုကျွန်တော်ကဆုံးဖြတ်ပြီးမှ ကျွန်တော်သွားတာ ကျွန်တော်တို့သုံးယောက်လေ။ ဒါနဲ့ဒီကြောကြောင့်တဖြည်းဖြည်းနဲ့ဒီတိုင်းနဲ့ဒီပုံစံတိုင်းဆိုတော့ ကျွန်တော်နောက်မှာတဖြည်းဖြည်းအခက်အခဲကြုံလာမလားလို့ ကျွန်တော်အတွက်စိုးရင်ဆရာအများကြီးပဲ။ အဲဒီလောက်ပါပဲ ကျွန်တော်ကျွန်တော်တခဲပါ Atu ule nih chim bantuk khan te Paletwa nan um chung ah hin bawmchantu cozah lei in siseh pumpak lei in te a rak in bawmchantu hna te an um pah hna maw? Theih khawh tawk na kan chim kho hnga maw? An um. Mah kha Paletwa lei kan um lio khan cun kan bawmh le kan bawmhmi thil vialna kha kanmah sisong lei in Upa kan ti la cu mah kha kan chiahmi kongsong kan chiahmi pawl kha kan auh le mah tikah khan kongsong rangah kan van chimh le mah thil a rak tlungmi zong kha kanmah nih an ra hika khan sisong kan simi paohpaoh nih khan kan van kal le mah tikah khan Mah kha thil zong kha kan ṭhenh ukcho ucu ukcho le saye pawl nih khan a kan ṭhenh tikah khan letmat kan thu piak amah lawng si ko khika lei ah kan ṭhenh dan cu. Cun kanmah nih khan phoihsih kan siam kanmah committee phoihsih kha sisong lakah khan phoihsih kan siam le phoihsih vial nih khan mah tawen kan lak cu mah tin si. Atu ka van duh hna cu te tikir nan um chungah hin acozah lei in bawmhnak tete hi zei bantuk thil nan hmu cun pumpak an bawmhnak a rak lutmi nan theih khawh tawk na kan chim kho hnga maw a rak lutmi bawmhnak lawng kha? Kha kan chimhnak kho ko le maka cazin zaka kan siah dih ko le cazin kha kan put lo tikah khan kan pal har deuh kan pek cu kan pek mi kha pumpak khan zong kan pek cun Khrihfabu lei in zong kan pek pekmi cu tampi um. Khrihfabu lei in nan pekmi hna zong um. Cun pumpak, cun cozah lei zong nan pekmi hna um te. I cu an in bawmhmi hna cu nanmah nih maw nan tlaih silo silo khuami nih zeitin thla in bawmhnak nan hmuhmi kha zeitin thla nan ṭhen phawt ning a si cuti sin kan chim kho hnga maw? Mah kha zong kha kan chim kho ko. Kan ṭhenphawt dan cu khika lei ah hmasa bik kan phak lio ahcun kanmah nih khan Kan kan pek dih le kanmah nih kan phawt cu kan phawt tikah khan ani nun deuh kha cun mah tin si ti lo. Anmah nih khan an van kal pinah le bawmhnak rami paohpaoh kha ukchoyi mu pawl sinah khan van thah. Cun khua chungah khan kanmah tawlreltu tiah khan siammi pawl an um. Amah tikah khan anmah nih khan an van kalpi hna le tlawmpal te kha facang te maw ni angki hna bawngbi hna zei paohpaoh burbel hna kha an van put tikah khan tlawmpal te an van pek le mah nih kirpi dih. Ka dong ka dong an siam le anmah nih khan inn an sak le mah sung ah khan chiah dih. An chiah dih tikah khan kannih cu kan herhmi zongah lak ding ngah lo cu. Kan kan chim zongah khan ah nu ah rami pawl rangah si ko cu a um ko teh mah tinin an kan chim cu mu. Bu le bel na lam cu kan harsa bak tu zong hi kanmah nih kuli kan let kuli kan let mi tangka in kan cawk mah tin si cu tu hi mah tikah khan pakhat lawng pahnih lawng cu ngah lo cu mu. Angki kan ruk mi zong hi pakhat a hleng hau lengmang cu a cing tikah khin nawt lengmang hau cu bel zong khi thlen lengmang hau cun kuli kan letnak zong ah siseh riak ding hau ahcun put hau fawn mah tikah khan bel cu burbel na cu tam deuh hau cu aw. Mah kha burbel na kan van hal tikah ka rong ah khan an siahmi tampi um ko nain ngah lo cu thuk ngah lo cu zei Zeicaah sisawng rangah kan pekmi cu anmah nih thu an van nei tikah khan kan herhmi ah lak ding zong ngah lo tikah kha pakha cu kan lungtling lo cu kan i zong kha. I tikir khua nan umnak ah harsatnak tete nan tonmi le pakhat khat chim nan duhmi kha ka in ka pa nih kan chimpiak lo te nan khuasak ning zei thla lo tikir khua nan sak ning na kan chim kho hnga maw? Kan chim hna kho ko. Atu a tikir ah hin kan um le tlamtling lo deuhmi cu minung kan si tikah hin facang lung nih simpi lo le tuna zari pan i sim bantuk khan atu ah kan har bik mi hi ngui ci kan ti lai cu. Cun kan nih cu hi tikir ah cun le simi hi a simpi tak lo le cun a simpi lo ruang khan nau nih kan si tikah hin zan ah khan kan har pah le khami kong ah hin le simi simpi lo tikah hin solar tana hi simpi kho lama timi kha tikir kan saknak mi thu ah khan ka timhpiak duh a si cu. Cun atu ah Jaripan i sim bantuk khan Palewa mi nih kan um lio ahcun kanmah hi kanmah CB song lakah khan committee phoih sin kan phoih le acozah bawmh ni mama mama kan bawmh mi na kha kanmah nih kan kan dai dih tikah khan a simpi le atu ah kum tikir ah kan ummi hi hong kan bawmhmi cu sin kan sial a tam tuk le khami kha kanmah CB song lakah khan Palewa kan um bantuk khan siam kho sele cu kanmah nih khan tlaih kho seh cu ṭha lai ti kha kan duh thuhnak cu a si. Cu tu ah hin tikir ah cun ti anna hi a man har pah le thongkhat lo cun caw kho caw kho kha a si lo tikah khan kuli zong hi regular ah khan ṭuan ding hi um ti lo le cu ruangah khan atu ah kan ummi hi kan har pah ko cu. Paisa kong ah. Paisa kong ngai kan har pah cu. Si. I tikir nan um chungah teh kuli nan ṭuanmi rian hi zei deuh nan ṭuan? Atu hi teh ṭuan ding a tam maw a tlawm? Cucu na kan chim kho hnga maw? Atu hi ṭuan ding cu a um an ti ko nain kan kawh bal lo cu. Tikir ah khin ṭuan ding kuli let ding zong kha a um an ti. Anmah kha sungmi zong an van kal tikah khan kannih cu mi 200 hlei kan si tikah a kuli van kal ding zong kan tam pah ko si zong kan simh ṭung lo cun let ding a har tuk cu. Kuli kan let zong ah khin paisa khi kannih cu seppi zong kan si tikah khan kanmah lakah paisa um lo ti khan paisa kan pek mi kha thlakhat tikah hrawng ah zarh nih zarh thum hrawng ah kan pek tikah khan kan duh ning tein kan cawk kho lo cu. Na lak zong ka tihang ca kan har kan duh ning tein ani cu sifakmi an si tikah an paisa an herh la timi lungthin kha van put hna selaw kanmah nih duhdan ning nikhat kan kal zarhkhat sung bak khi lai lah selaw ṭha mah kha zarh ni zarh thum thlakhat na thla nih deng na mah tikah khan hong kan pek tikah khan kannih ah kan harsa tuk. Mah zong kha tihang kha cawk lengmang mi ka si tikah kanmah inn pawng ah khin dumnak kan nei zong ah khin tu cu ei ding ngah rih lo cu kan kan thlaicing zong kha mah tikah tihang tu tu ah van lak ding zong ah kan fale nak khi Palewa bial ah kan um lio ah khan cun kan inn pawng na ah khin thingtheinak ka tuahmi tam tuk cu mu. Mah tikah khan a chudatnak kha an ciah tuk le an der pahmi zong um. Mah kha zong kha pawisa kan nei lo tikah cun muk muk tete na chuchin na zong ne kan pek kho na lo cu mu. Khika lei ah kan um lio cun chuchin na cawk lo zong ah khan kan inn pawng ah thingthei tam tuk cu mu. Mah ruang ah khan tlawmpal mah kong ah khan kan harsa. Si. I atu hi teh tikir nan umnak ah hin dum hei ti lo hei ti bantuk hmunhma khuami nih an in pekmi hna um maw? Nan ṭuanmi tete hna te um maw? Zeitin thla hmailei ah khin a hmunmi dum hei ti bantuk khi tuah ding hna khuami nih pek timh hna um maw? Pek cangmi hna um maw? Cucu na kan chim kho hnga maw? Kan kan chimnak kho ko. Kan inn pawng ah khan kan siammi dum lawng si rih le a lo tukum cu vat rih hlah u lo tuah ding ngah lo an van ti le lo zong kha kan vat lo. A vatmi cu tlawmpal te an vat mi zong um cun leikuang kha siam ding tampi um an van ti le mah kha leikuang kha kan siam lai kan ti tikah khan anmah nih khan an tlaih dih cang cu. An van tlaih le a ṭhami a ṭhami ṭhami cu hmunhma ṭha deuhmi khi cu anmah nih khan tlaih dih cu mu. Tlaih dih tikah khan kannih cu lung lawlawng te ummi zong kha kan van tlaih le a ṭha deuhmi kan van tlaih ahcun ah khikhi cu a dawngpu um cu an kan ti le a dawngh bik kha kan van tlaih la kan ti le kan um kan um kan um le tu hi van tlaih le leikuang zong kha kan let piak dih lo. Dawng thum lawng te maw sila dawng thum lawng te kan let piak tu hi leikuang zong kha tu cu nauh zong a ciah tuk cang hi teh. Leikuang ah van tuah ding zong kan hmailei zong hi kan hmailei kum zong khi kan har pah la leikuang zong kha siam u ti le siam ding si ko nain anmah nih khan ni nu nak khan an van tuah ciam le tu hi leilet leilet ding zong set kha ngah ti lo cu anmah lei khan van let le Si. Khakha si ko kan cawlcangh ning cu. Si. I a donghnak lei ah te a donghnak lei ka hin ka pa na pakhat na kan chim law tu ning khuasaknak he pehtlai in te mipi sinah Laimi sinah biachim lunglawmhnak hi a si ah bawmhhalnak a si ah nan lungchung mi kha chim na kan chim law. Cun mipi sinah chim kan duhmi cu kannih cu ralzaam kan si tikah khan a tlamtling maw kan tling a tlamtling lo le cun hin kan umnak tikir ah hin acozah thawk in kum seh a mipi mama thawk in kum siseh bawmhnak hi kan harsat deuh ruangah khan kanmah le kong ah kum siseh a sinpi deuh hen khan hong kan ngaihtuah piak ko seh timi thu kha mipi tla sin ah tla chim ka duh. Cun a bik ah tu ah hmasa kan chim bantuk khan kan harsa cemmi khi cu atu ah ciki poisa kong kan harsa bikmi kha a si le cun le kong ah hin khuabawipa nih kan chim bantuk khan suipio tong zia kha a tong lo ti tikah khan kannih kong leikuang kha tuah kan duh ko cu kannih kha kanmah leikuang ah khan leikuang hi tuah kho dingmi lakah a sinpi kho cu kan duh ka chim ka duh. Bawmhnak an in pekmi hna kong he pehtlai in teh chim Bawmhnak zeitin tawlrel siseh ti bawmhnak pe kan bawmhnak kong cu chim ka duhmi cu hong kan bawmhnak kong kan tongmi tla hi kanmah ralzaam tla hen khan a pehthlai ko seh kan duh cu kanmah nih khan tawlrel seh timi kha chim kan duh chim ka duh. I nang nih teh chim na duhmi mipi sinah Mipi sinah chim ka duhmi cu ramchung ramleng in hong kan bawmhtu hna tampi an um ko nain kanmah kut chungah phak lo tikah cun kannih cu hong kan bawmhmi zong kha kan theih lo. Anmah kut chungah khan van phanh tikah khan Hurong ah khan an van chiah tikah khan kan herh kan herh lio ah khan thuk ding hngah lo ca khan kanmah khika lei bantukin kanmah rang kanmah kut ah khan a kong song kha mi pathum pali kan thimmi zong um ve. Mah kut ah khan van tlung selaw kanmah nih khan kan van tawlrel bak la le makha khuami kha uthui mu le saye kha um ko ca khan anmah nih khan kan theihpi si lo. Cun tu ah hin kan harsami cu facang na khan mah khua lei van chiah dih tikah khan paisa hau cu mu kan khua lei van put ding ahcun kan khua lei le a cunglei khua cu a lat hoi fawn cu aw. Tu ah bang cu lung kha aa phahmi si lo tikah kalnak zong kha a cet tuk le motor hin kan phut ti zongah paisa hau cu kan khua kar le kan khua kar kha inn lawng tampi um mah kha chiahnak zong kha kanmah le van chiah si lo a tawh thu cu a hrenhnak kha cu an duh si le anmah nih kalnak ko seh poi lo mah kha chim ka duh mipi mipi sinah khan dinpiah lam ka duh mah kha cu. Cun cozah sin si ah mipi sinah te atu nan dirhmun in bawmh a hau dirhmun ah nan dir maw? Khakha na kan chim piak lo te. Kawl ahcun kan harsa rih, mipi nih kan bawm rih u, cozah lei zong bawmh kan herh rih timi te kha te. Mipi lei in bawmh kan ngai kan hau tuk ko kan nih cu atu ah khan zeimen kha kan um thar ti tikah hin thlili le thlanga thlaruk lawng te kan si tikah khan zeimen kanmah thawk in sung suakmi um lo. Cun mipi hi bawmh kan ngai peng ko. Mipi sinah hin ka chim duh cu si ko. Si ka leng te ka pa nih van chim ve la mipi sin zong si acozah te sin zongah bawmhnak kan herh rih kan harsa rih timi kha te. Hmasa bik khan hi tikir kan hong phan tikah khan pumpak thawk in khom siseh hi cozah nih khom siseh hong kan ṭangpi le hong kan bawmh tikah kan lawm. Cu mipi tla sinah kan chim pakhat ka duhmi cu atu ah hin Zaripa nih chim bantuk khan kan harsa tuk le khuarum ah khan bawmh cu kan ṭul ko ti ka chim ka duh. ခုကျွန်တော်အဲ့မှာကျတော့အခုဒီကိုပြောသလိုပေါ့ဒီကိုပြောသလိုကျွန်တော်ကျတော့ဒီထောက်ပံ့တဲ့ပစ္စည်းတွေကျတော့ဒီဟိုမှာတကိခါမှမထားဘဲနဲ့ကျွန်တော်တို့နေတဲ့နေရာမှာထားပြီးတော့ကောင်းမှကောင်းမယ်လို့ကျွန်တော်လည်းလိုအပ်တယ်ဒါနဲ့ကျွန်တော်ထောက်ပံ့တဲ့ပစ္စည်းတွေကျတော့ကျွန်တော်လက်ထက်မှာပဲအေးပြီးတော့ကောင်းမယ်အခုကသူတို့လက်ထက်မှာရှိရင်တော့ကျွန်တော်အတွက်ခက်ခဲရှိတယ်လေသူတို့ရောက်တယ်ဆိုရင်လည်းကျွန်တော်ဥမာဘတ်စံတွေဘာတွေထောက်ပံ့မယ်ဆိုရင်လေသူတို့လက်ထက်မှာရောက်ရင်တော့ကျွန်တော်ရမတည်ဘူးအမှန်ဆိုတော့ထောက်တကယ်ဥမာထောက်ပံ့တယ်ဆိုရင်လည်းကျွန်တော်မတည်မှာမဟုတ်ဘူးသူတို့လက်ထက်မှာပဲအဲ့ဒီမှာတယောက်တယောက်မတင်ကာတလို့ပေါ့ကျွန်တော်ရတော့အခုဟိုတစ်ခါကကျွန်တော်တင်းကြားတာဒီမှာလူတူ9000နဲ့ထောက်ပံ့မယ်လို့တင်း Facebook မှာလည်းကျွန်တော်ကြားမြင်တယ်ဒါနဲ့ဒီဟောက်လာဒီဟာဟောက်လာမဟုတ်လားတော့ကျွန်တော်မသိဘူးလေသူတို့ဖက်မှာထားရင်တော့ဒီလာနဲ့ကျွန်တော်ဒီအခု PC ထောက်ပံ့တဲ့ PC ကိုလည်းသူတို့ဖက်မှာဟိုတော့မလို့ဘဲနဲ့ကျွန်တော်ဖက်မှာအဲလွှဲတွေလည်းအများကြီးရှိပါတယ်ဒါနဲ့ကျွန်တော်ဖက်မှာဆွေးပြောင်းတော့ကောင်းမယ်လို့ကျွန်တော်လည်းတင်ပြချင်ပါအခုကျွန်တော်ဒီတကီရောမှာနေတာအခုအလှူရှင်တွေရောက်လာတယ်သူတို့ထောက်ပံ့တဲ့လူတိုင်းတွေလည်းကျွန်တော်အတွက်လည်းတအားပဲကျေးဇူးတင်တယ်ပြီးရင်တဲ့နောက်ခါဒီလိုမျိုးထောက်ပံ့ရေးပြန်ထောက်ပံ့မလားလို့ကျွန်တော်စိတ်ကူးထားပါတယ်အခုဒီတန်းနဲ့ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်မထောက်ပံ့ဘူးဆိုတော့ဒီတန်းနဲ့ကျွန်တော်ရှာဖို့နေရာလည်းမရှိဘူးအလုပ်ကန်လည်းကျွန်တော် data လည်းမဟုတ်တော့ဒါနဲ့မထောက်ပံ့ဘူးဆိုရင်တော့ဒီတန်းနဲ့ကျွန်တော်အဆုံးတက်လိုက်မယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်အတွက်လည်းဒီကြီးရောမှာတော့ကျွန်တော်ဒီနေ့တနေ့တော့မှတင်မြင်နိုင်အောင်မဟုတ်ဘူးလို့ဒါနဲ့ကျွန်တော်အတွက်ခက်ခက်တအားရှိတယ်ဒီတိုင်းနဲ့ဒီကြားရတော့ဒီနေ့တနေ့ပဲအဆင်ပြေမယ်လို့ရွာတဲ့ဟိုအုတ်ချုံမလည်းဟိုကောက်ပါလေကျွန်တော်ပြောတယ်ကြားတယ်ဒါဆိုရင်တော့ကျွန်တော်အတွက်လည်းဒီမှာတော့လောက်ကန်နေရတဲ့တောတောင်လည်းကိုဒေတာမဟုတ်စင်တအားခက်ရှိတယ်ထောက်ပန်းနေဒီအလူရှင်မရှိဘူးဆိုတော့ကျွန်တော်အတွက်ဒုက္ခရောက်ပြီဒါနဲ့ဒုက္ခရောက်လို့တဲ့ဟိုမှာနေမယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တနေအောင်ပဲဆွပြောင်းရင်ပိုကောင်းမယ်လို့ကျွန်တော်အတွက်စိတ်ကူးထားပါတယ်အဲ့မှာဝက်စာလုံလောက်ဖို့တော့ကျွန်တော်အတွက်ခက်ခဲမရှိဘူးဒါနဲ့ဒီအလူရှင်တွေရှိတယ်ဆိုတော့သူတို့ပုံပဲထောက်ပံ့ဆက်ထောက်ပံ့ရှိတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တအားပဲကျေးဇူးတင်ဖို့ရှိပါတယ်ဒါဟိုဒီလောက်ပါပဲကျွန်တော်ကပြောချင်တာ Atu kan van theih bantuk khan Palawa in Tikir ah ralzaam in a ummi hna an si i an umnak harsatnak din ei ding kong ah siseh ṭhutdirnak ah tlawmpal harsatnak an tonnak te kha kan van i ruahmi kha si i mipi hna nih siah cozah hna nih kan si khawh tawk in bawmhchanh an hau rih timi kha ka hin van chim chih van chim chap kan duh. Ya kan zohtu nan dihlak cungah DVC ai kan lawm tuk. Bye bye. DVC zohtu ngai dunin cungah lunglawmnak tampi kan ngei. A ra lai dingmi June 27 ah kan i tong ṭhan te lai.